Alo, alo! Kaji an tri c'hard eus an dud war hor planedenn zo ur pellgomzerezhoù gante hiziv an deiz. Ha sur a-walc'h 'vo muioc'h c'hoazh en amzer da zont. Padal m'eo cheñchet an deknologiezh n'eo ket cheñchet kement-se ar pezh a c'haller klevet ha lâret en ur gaozeadenn ouzh ar pellgomz. Mont 'vont da gas ur bellgomzadenn. Mañ ouzh ar pellgomz. Alo Yann ? Ya, me eo. Ya, me 'ni eo. Salud, amañ eo Dominig. Envellañ ouzh ar pellgomz. Piv zo er penn all ? Fell a rafe din komz gant Telo. 'Mañ war-dro ? Kas a ran 'nañ deoc'h. Kas a ran 'nezhi deoc'h. N'hall ket respont deoc'h evit poent. Gall a ran tapout ur gemennadenn ? Gall a ran kas ur gemennadenn dañ ? Gall a ran kas ur gemennadenn dezhi ? Gall a rafec'h pellgomz adarre diwezhatoc'h ? Bemoc'h war responterezh Maela. Laoskit ur gerig goude ar bip.